Nā, e pōhiri ana ngā mātanga hauora i ngā whakatau hou a te kāwanatanga hei rongoā mō te tokoiti rawa o ngā kaimahi kei te rāngai hauora i tēnei wā nei. Hei tā te kāwanatanga kei te whakamāmā ake rātou i ngā tikanga mō te urunga mai o ngā mātanga hauora o tāwāhi ki tēnei whenua. Arā, ka whakarite tikanga motuhake mō rātou, ā, ka tautoko ā-pūtea i tā rātou haere mai. Waimarie anō tātou i a Tākuta Rāwiri Jensen, tō tātou whirinakihanga, mēnā rā ko te hauora te kaupapa. Nō reira e te Tākuta, hoki mai anō rā ki te karere e mihi atu ana ki a koe. Kia ora rā, kia ora tātou. Tākuta Jensen, he pai rānei ki a koe kia whakapau pūtea te kāwanatanga ki ēnei mātanga, ki ēnei tākuta hauora e ahu mai ana i tāwāhi ki konei? He pai noa tērā kia kuhu mai wētahi hei āwhina i a tāua nei. Ēngari, atu i tērā, ko tāku nei te kōrero, he pai kē atu kia whakapakari nei tētahi o ngāi tāua te uru mai ki roto i ngā whare wānanga kia, you know, kia whai nei ēnei tūmomo mahi, nā, nā nēhi, nā tāpuhi, nā rata, ērā tū āhuatanga. Engari mō nāia tonu nei, āe, me tīmata tātou te karanga atu ki wētahi nō tāwāhi. Ko wai ka raru nui nei i te tokoiti o ngā kaimahi i te rāngai hauora, ko ngā Māori, ko ngā whānau pōhara, ko wai rānei? Yeah, ka tika tērā. He, he whakararu mō te katoa i roto i tēnei āhuatanga o te wā, engari ka tika hoki tērā kōrero ko ngā hāpori Māori nei, ngā hāpori ā-tuawhenua nei ka whakararuhia nuitia i tēnei wā. Nō reira, hei tāu, ko te mea pai, kia āta whakatupu ake tātou i ngā pūkenga o tēnei whenua tonu hei, hei whakauruuru, hei whakakapi rānei i ngā kōhao i roto i te rāngai hauora i tēnei wā. E kōrero ana hoki koe mō te iwi Māori me kaha kē ake tā tātou whakatipu tākuta Māori hou, nēhi Māori hou? Āe rā, āe marika te kōrero. Um, kia kuhu nei wetahi o, o te, te rangatahi ki roto i ngā whare wānanga whaia nei ēnei tūmomo mahi, whaia nei ēnei huarahi, ka tika tērā mō ngā tau nui noa atu nei kei mua i a tātou. Uh, nō reira, kai te tika tētahi paku mahi nāianei, te karanga atu ki, ki tāwāhi kia, kia haere mai wetahi, engari ko te tino whakautu nei, uh, te, te whakapakari nei, te tupu nei wā, wā tāua nei tamariki, wā tāua nei rangatahi ki roto i ēnei mahi hauora. Tēnā koe, tāua tāua ki tēnā whakaaro ōu. Nā, kia tahuri ake tāua ki te kano āraitanga o te iwi Māori hei kaupare atu i te kōwhiori ana, mohio tonu tāua, kei waenganui tonu i a tāua, i a tātou te kōwhiori e rērere haere ana. Kei te pēhea ngā tatauranga mō te tokomaha o tātou e whai tonu ana i te kano ārai kōwhiori, tātou te Māori nei, āe rānei kei te akiaki tonu koe i a ngāi tātou te Māori kia whai tonu tātou i te kano ārai kōwhiori nei? Oh yeah, kāre, kāre e kore ka mōhio koe ki au, uh, ko au tonu kei te akiaki nei i a, i a tātou katoa, uh, kia āraihia tērā tūmomo mate, āe, uh, you know, don't be a rooster, don't forget your booster, he kōrero nō, nō Tūwhakarere tērā kōrero, kei te tika tonu i tēnei wā. Tokomaha ngā Māori e haere ana ki a koe, e haere ana rānei ki ngā ratonga hauora e mohi ana koe ki te whai i te kano ārai nei, o ki ō whakaaro rānei kua āhua ngoikore tātou i roto i tā tātou whai i te kano ārai i āianei? I kaua taua mea, ā, kai, kai te kōrero tonu wētahi o aku tūroro ki a au, ā, mehemea kai te tika, mehemea kai te pai, and ko au kai te akiaki nei i a rātou. Engari ko wētahi atu, ā, pātōtō nei te, te kuaha o te whare kei te pīrangi rawa atu kia tere te, te, ā, te wero nei i a rātou. So, ko, ko wērā āhuatanga e rua nei kei te haere. Mm -hmm. Tēnā koe e te tākute, e mōhio ana mātou he tino pukumahi koe i tēnei wā, engari kua whakawātea koe i a koe anō ki te kōrero i ēnei kōrero ki te karere, otirā ki te motu whānui, nō reira e tika ana kia karawhiua ngā mihi nui Ki a koe i tō whakawātea i a koe. Nō reira e te Tākuta Rāwiri Jensen, tēnā koe, ngā mihi nui o te whatumanawa ki a koe.